Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tedwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura neɣ Micro Ouvert, i d-yuɣalen ass-akini n wass n lḥedd, 23 yebrir 2023, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken wulfeɣ, akken ad qqimeɣ yiwet tegnit, da ad timẓi, da ad temɣur, en fonction n la réaction-nwen, en fonction n l'actualité daɣenni, ad neqqim, ad d-nawi isallen ineggura ara d-yawin ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, ar wanda tessaweḍ, d acu i tt-yettrajun, ad d-nawi ɣef CRB i ixesren yiwet lexsara tameqqrant deg unnar n Nelson Mandela n Berraqi, d yiwen unnar icebḥen. Meɛna lɛeb, malheureusement, CRB texser 4 yiswiyen ɣer 1. Ad d-nawi ɣef Uqbu yettheggin les huitièmes de finale-ines, ara d-yilin di Bgayet, ass, normalement, ass n 28 yebrir akini. Ad d-nawi akkit ayen nwala, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt n la JSK, anda ad d-nini kan ad nebdu akken qqaren akkenni, nḍel fettus yali-d qejjir, nḍel fettus yali-d qejjir, akka i qqaren, ad neḍlen taluft, ad d-teffeɣ tayeḍ. Voilà, nexdem-d le titre ass-akini, nenna-d lweqt ideg imferrǧen n la JSK ttrajun ad d-ibin kra n bon résultat ara ten-yesferḥen. Malheureusement, atan d lexsara ɣer tayeḍ irennun. Lweqt ideg diɣen i ttrajun ad d-yili un changement, ama ad t-id-texdem Mobilis neɣ ad texdem la direction actuelle. Ulac, ar tura, ulac d acu i d-ibanen. Yella lehdur ad iruḥ, acḥal ayakini asmi xesren terbaɛt, asmi texser terbaɛt la JSK zdat n Paradou 1 yiswi ɣer ulac, akken teẓram, aṭas i iheddren belli dayen ad iruḥ Ḥemdi, Milud Ḥemdi, taggara netta atan toujours dakini, lweqt ideg diɣenni aṭas n wid yettreklamin bac ad d-yuɣal Ben Safi, Ben Safi, Rabeḥ Ben Safi, d yiwen usleɣmay, ula d netta akken yebɣu yili lḥal, aṭas n wid i d-yeqqaren l'argument akkenni, nekk, puisque lexsara fi lexsara, anef-as kan, anfut-as i Ben Safi, ad iseyyi, imahat ad terbeḥ la JSK, imahat ad d-terr udem lɛali, ad d-yerr udem lɛali i terbaɛt n la JSK. Donc, les réseaux, même les réactions akka i nsell à gauche à droite, aṭas n wid yeqqaren, amer d bɣi ad d-yuɣal Ben Safi, wa t-renforcer, xas ad yeqqim Ḥemdi, ad iɛiwen, ad yuɣal d netta ara yuɣalen d amɛiwen. Donc, voilà, d acu i tella lhedra, ar tura ulac, donc mazal tettkemmil akkenni. Mobilis ar tura, menɣir le communiqué aneggaru d-iffɣen i d-yewwin ɣef le fourgon i d-tefka i terbaɛt ilemẓiyen, akked diɣenni d yiwet tkerrust i la direction, ur d-iban ara kra nniḍen, ladɣa ɣef le conseil d'administration, mačči kan le conseil d'administration, l'assemblée générale extraordinaire, i lweqt ara d-yili, ar tura ur d-iban ara. Est-ce que Mobilis tegzem-itt d yiman-is bac akkenni ad teǧǧ la direction actuelle alamma d taggara n la saison? Ur d-iban ara ma ad d-yili wayakini. Acuɣef? Imahat yezmer lḥal d leḥsabat, kul yiwen ixeddem leḥsabat-is. Mobilis, ad s-tini, mulac ma yeḍra-yas kra n wayen n diri i terbaɛt la JSK, ur s-sṭɛayen ara i la nouvelle direction ara tnumi. Donc, ad as-teǧǧ imḍebbren akini, imahat ad ten-teǧǧ bac ad ssiwḍen alamma d lḥedd-nsen, alamma d taggara n la saison. Icba-d Rebbi, c'est une hypothèse plausible, mačči ulac wi tt-id-yennan, walaɣ kan nniqal heggan ad xedmen l'assemblée générale extraordinaire, taggara xelfen-tt à une date ultérieure, i lweqt la date ultérieure akkenni ur d-fiksin ara. Lmeɛna-s yezmer lḥal walan les mauvais résultats, bac akkenni ur tettwamarkin ara ɣef uqerruy n yimḍebbren ijdiden ara d-tessufeɣ Mobilis, xaṭer tura ma tekcem-d, d nettat ara yennumin un nouveau conseil d'administration, donc ulac lhedra akken qqaren. Donc, pour éviter ad tuɣal la responsabilité fell-as, imi ahat d aya i yeǧǧan akka ur d-yelli ara ar tura, ulac kra n wejdid ɣef temsalt-akini. Donc, c'est l'attentisme. Pour le moment, atan ttɛeddayent tlufa, ttɛeddayen les matchs. Malheureusement, ttawin-d lexsarat, mbeɛd Paradou, surfet-iyi, mbeɛd imi texṣer contre Paradou, texṣer diɣen contre l'Espérance de Tunis, xas akkenni l'Espérance de Tunis, c'est un gros calibre, ur s-tezmir ara, même dagi, wama tura dihin di Tunes, ur umineɣ ara, ur umineɣ ara nekkini personnellement, tarbaɛt n la JSK ad texdem un exploit dihina, mi nḍemmeɛ-it, akka xas ur numin ara, neẓra amek i tturaren, ur nwala ara kra extraordinaire di terbaɛt n la JSK, akka tt-id-ihegga Miloud Ḥemdi, meɛna neḍmeɛ, pourquoi pas, ad d-yili un exploit dihina, u ad tɛeddi ɣer les demi-finales. D acu kan, akk wid i d-ittawin les commentaires, wid imsebɣiyen en général, qqaren lmezwir-nneɣ di tazwara, tazwara n tazwara, c'est le maintien. Ur ilaq ara ad tṣubb la JSK, ma tṣubb la JSK, ur tuḥwaǧ ara ni la Ligue des Champions, ni Ɛmer Buzwar akken qqaren. Ilaq ad tuqem, ilaq ad tuɣal mliḥ diɣenni di temliliyin i s-id-mazal. Aṭas n temliliyin i mazal tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, akken teẓram, ma tebɣam kan ad d-awiɣ, ad d-smektiɣ les matchs en retard i d-yettilin. Donc, la JSK tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, l'USMA tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, CRB tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, ma ur ɣliṭeɣ ara, snat temliliyin n leɛḍil i tesɛa CRB. Voilà, deux matchs en retard. Llant sebɛa trebbuyaɛ kan i yuraren 22 les rencontres. Donc, 22 rencontres. Donc, ḥaca sebɛa. Snat sɛan, l'USMA akked la JSK sɛan tlata temliliyin n leɛḍil. Le CRB tesɛa snat, u llant setta nniḍen sɛant yiwet yiwet temliliyin n leɛḍil, tikini d Sṭif, Lmuludya n Lezzayer, l'USM Xancla, Lbeyyeḍ, Lmuludya n Wehran, Paradou. Voilà, Paradou, donc, tikini i yesɛan gar-asent, donc, ad d-nini kan, tamezwarut, Lbeyyeḍ, timlilit n leɛḍil i tesɛa, tesɛa-tt d la JSK. L'USMA tesɛa yiwet d la JSK, tiyiḍ sɛant trebbuyaɛ nniḍen, snat trebbuyaɛ nniḍen. Ma d, voilà, la JSK tesɛa timlilit n leɛḍil akked Xancla diɣenni. Donc, voilà, il y a sept équipes, sebɛa trebbuyaɛ kan i yuraren 22 temliliyin, c'est-à-dire 22 journées i leɛbent, 22 i leɛbent, snat sɛant tlata temliliyin n leɛḍil, yiwet d CRB snat, tiyiḍ sɛant setta nniḍen, sɛant yiwet yiwet temlilit n leɛḍil. Donc, tura, mi ara d-nawi ɣef la JSK, timliliyin i tesɛa, tesɛa timliliyin à l'extérieur, tesɛa timliliyin à l'intérieur. La langue française, la langue française, ma kini, ɣriɣ-t wakini deg winat, les romans-nni n San Antonio. Le personnage isemma, yiwen yeqqar-as Alain, à l'intérieur, wayeḍ gma-s à l'extérieur. Voilà, ad turar d à l'extérieur akked à l'intérieur. Kan akka pour rire un petit peu, bac kan ad nqeṣṣer akkagi ciṭuḥ. Surfet-iyi ad d-awiɣ anta akkit d acu n temliliyin i d-mazal i terbaɛt n la JSK. Donc, d acu i d-mazal timliliyin i d-mazal i terbaɛt n la JSK? Mazal-as-id ass n wis 23 ad turar nettat d Lmuludya Wehran. D akini deg unnar umenzu n novembre, mbeɛd ad terzu ass n 24, la 24e journée, ad terzu ar Sṭif, yiwet n temlilit ara yeɛren. Sin ɣer-s ad d-terzu Lmuludya n Lezzayer ar dakini, ar unnar umenzu n novembre. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer Beccar, nettat akked la JS Ṣawra, la 26e journée. La 27e journée ad turar la JSK akked Biskra, d akini deg unnar umenzu n novembre, mbeɛd ad terzu ar Larebɛa, donc à l'extérieur, ma d ass n 29, ass wis 29 tilɣuɣa, donc ad d-terzu Magra ɣer dakini. Umbeɛd, di taggara tilɣuɣa, ad terzu la JSK ɣer CRB, un gros calibre. Ɛla kulli ḥal, s yir yimir ad d-ibin ma yella champion neɣ xaṭi, ma yella CSC d-yettqerriben di classement ɣer tama n CRB, ma tqeḍɛeḍ-itt-id, ça va être difficile, hein, ça va être un match difficile i la JSK. Ma d ayen teḥsem tamsalt n championnat CRB tewwi-t, dinna, imi ahat ad s-yishil le match i la JSK, akken teẓram, c'est pas que ad tsemmeḥ ad tawi timlilit, mais imyuraren n CRB ur ttilin ara motivés, am wakken ils sont en vacances. Voilà, ils seront en vacances. Ad ḥussen iman-nsen, ils seront en vacances. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, ad d-smektiɣ kan i tikkelt nniḍen ɣef wayakini. Donc tesɛa la possibilité ad d-terbeḥ 11 les matchs i tesɛa la JSK. Donc 11 les matchs, 33 tenqiḍin i tezmer ad tent-id-tawi. 33 points possibles. Tesɛa donc les matchs en retard à domicile contre l'USMA akked Lbeyyeḍ, setta les points. Rebɛa les matchs à domicile mazal-iten di tilɣuɣa contre Lmuludya n Wehran, Lmuludya n Lezzayer, l'US Biskra akked Magra. Donc tesɛa akkagi 12 les points. Donc setta, donc akkagi setta les matchs à domicile, setta les matchs à domicile, 18 tenqiḍin. Ma terbeḥ-iten akkit, 18 tenqiḍin ara tesɛu, xedmet leḥsab, 18 ar 17, attan déjà ad taweḍ 35 tenqiḍin. Tesɛa un match en retard à l'extérieur contre l'USM Xancla, tezmer ad t-id-terbeḥ la JSK. D acu, tesɛa les matchs à l'extérieur, rebɛa les matchs à l'extérieur, men ɣir win Larebɛa, tlata contre Sṭif, Ṣawra akked CRB, ad ɛren nezzeh i terbaɛt la JSK. Ay xaṭer acuɣef Sṭif tettazzal ɣef le podium, la JS Ṣawra tettazzal ɣef le podium, CRB tettazzal ɣef le titre. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini i tikkelt nniḍen, ad t-id-nɛiwed. Bɣiɣ kan ad d-ɛiwdeɣ diɣen i yiwet taluft, ladɣa imferrǧen, wid i ɣ-id-ismeḥsen, ma ttaɣen-aɣ awal, ma yehda-ten Rebbi, u imi ara kecmen ɣer le match ara d-yilin dakini, même anda nniḍen, les fumigènes ur ten-sexdamen ara, ay xaṭer mulac ad yili, amek i s-qqaren, ad yili un huis clos. Tezmer ad d-tawi un huis clos la JSK. Sin tura, sin les avertissements i s-fkan i la JSK. Donc, ḥadrut, ḥadrut, ur ttuqamet ara, ur xeddmet ara, les fumigènes akkenni, surtout mi ara d-ɣlin akkenni ɣer daxel n terrain, dɣa dinna terwi nezzeh. Dinna yezmer ad d-yawi un micro immédiatement. Donc, voilà, ilaq ad s-d-nini ɣef temsalt akkenni. Qqimet-d yid-neɣ ad nwalit d acu isallen nniḍen i d-newwi ass-akkenni. Ad nawi tura ɣef temsalt n kra n yimyuraren i d-yerran lwelha di la Ligue des Champions-akini, i d-yerran lwelha n yimḍebbren n Tunes i d-yerzan, ruḥen-d mačči kan ad uraren, u ttmennin imahat ad aɣ-awin sin yimyuraren n la JSK, i d-tessuli la JSK. Bien sûr, heddren ɣef Buɛaliya Kusayla akked Uqasi Yuba, Juba, Juba. Donc, heddren fell-asen, ils intéressent tarbaɛt n l'Espérance de Tunis, et il y a de quoi, parce que d imyuraren ifazen, izemren, dans de bonnes conditions, ad d-ffɣen kter n wayen i d-ttaken di terbaɛt n la JSK. D acu kan, dɣa, c'est l'occasion ad d-nehder, Buɛaliya Kusayla, donc, i ilulen deg useggas n, ass n 14 meɣres 2001 di Ɛin Lḥemmam. Lkuntra-ines itteddu arma d ass wis 6 n ɣuct 2025. Donc, mazal il est sous contrat la JSK, aya ma tserreḥ-as s yidrimen bac ad iruḥ ɣer Tunes, ma ḍelben-t-id, ma ḍelben-t-id akkagi. Ula d Uqasi diɣenni, netta ilulen deg useggas, ilulen ass n 8 yulyu 1996 deg Iɛeẓẓugen, d talaṣit n tama n Friḥa. Donc, netta yesɛa lkuntra-ines ayama d ass amenzu n ɣuct 2024. Mazal-as aseggas di la JSK. Dɣa, imi nudaɣ akkagi ad ẓreɣ d acu lkuntra n Kusayla akked diɣenni, d amek i s-qqaren, Uqasi, ufiɣ-d quand même, imi xeẓreɣ, ad waliɣ les contrats-nsen, ar wanda tteddun akkit, ufiɣ di taggara n la saison akini, xemsa yemyuraren ad ifak lkuntra-nsen, ad ifak di taggara n la saison akini, lmeɛna-s, akka am Geṭṭal, Usama Geṭṭal, i d-iruḥen di Burj Buɛrariǧ, akken teẓram. Donc, netta ad ifak lkuntra-ines ass n 26 september, 26 septembre 2023 ara ifak lkuntra-ines. Di tama-s Mwaki Dadi Lḥusin, netta ad ifak deg wass amenzu n septembre 2023. Nezla Masinisa Blisin, ula d netta lkuntra-ines ad ifak deg wass amenzu n yulyu 2023, xas yeɛni Masinisa Nezla, ur umineɣ ara netta ad as-tserreḥ la JSK, ad tiḥwiǧ ad s-tṛunuvli lkuntra, deg ad ifak, ilaq ad as-tṛunuvlin diɣenni, parce que yeblisi ɛla ǧal la JSK. Buḥkak Xaled netta ad ifak lkuntra-ines ass n 15/8/2023. Ṭaleḥ Fataḥ ad ifak ass n 26 septembre 2023. Wikini akka ara iruḥ, akka ara ifak les contrats-nsen. Ad d-awiɣ kan ɣef kra n yemyuraren i yesɛan les contrats-nsen ayama d taggara n la saison, meɛna-s juillet août n 2025. Wikini d Weld Ḥemmu yestenyan alamma d ass amenzu n yulyu 2025. Akken teẓram, tewwi-t-id la JSK di Relizane. Reǧem Adam Netta diɣen yestenya arma d ass n 31 yulyu 2025, netta tewwi-t-id di Paradou. Mejader diɣen i Ɛebderreḥman yesɛan ussan-agi iɣeblan akked terbaɛt n la JSK, netta yestenya lkuntra arma d ass n 20 ɣuct 2025, yerza-d di lpak ula d netta, i Paradou. Mɛeṭella Sid Ḥmed, netta arma d ass, lkuntra-ines yetteddu arma d ass 31 yulyu 2025. Yulyu, ça veut dire juillet, hein. Donc, netta tewwi-t-id la JSK, tewwi-t-id la direction akini n Yarican di Lbeyyeḍ. Ben Zayed Musa, netta tewwi-t-id, Ben Zayed Musa Saɛdeddin, tewwi-t-id di Celɣum Lɛid, lkuntra-ines yetteddu arma d ass wis 6 ɣuct 2025. Ayt Ɛetman Racid diɣenni, lkuntra-ines yetteddu alamma d ass n 29 yulyu 2025. Netta diɣenni, soit d'après akken nwala deg winat di la LFP, donc, netta yerza-d, enfin, timlilit-ines, tarbaɛt-ines taneggarut d Lahli n Benɣazi. Ma d Smajlajik, ula d netta, lkuntra-ines ileḥḥu, ay yetteddu alamma d ass n 29 yennayer 2025. Zerdum Redwan i d-yerzan diɣenni, neɣ lklub-ines aneggaru d Club Africain, yetteddu lkuntra-ines arma d 20 ɣuct 2025. Llan kra n yimyuraren nniḍen, stenyan les contrats arma d 2025, meɛna nutni i la réserve i ttekkin, akka Mɛarfi Ḥudayfa akked wiyiḍ nniḍen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ula d wakini ad yuɣal, icebba-d Rebbi, yezmer lḥal ad yuɣal d aɣbel i terbaɛt la JSK, parce que ilaq ad tlibérer des joueurs di taggara n la saison akini, lmercato i d-itteddun, bac ad d-tawi wiyiḍ, mi lketṛa deg-sen sɛan les contrats arma d 2025, wiyiḍ arma d 2024. Ismawen nniḍen walaɣ-ten akkit, menɣir wiki d-bedreɣ akkagi, wiyiḍ arma d 2024. Donc, c'est des longs contrats i stenyayen i lweqt ideg ulac sur le plan réalisation, ulac, c'est décevant, mais yella ṭṭmeɛ toujours, ilaq ad neḍmeɛ ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK ɣer wemkan-is. D acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ diɣen i tikkelt nniḍen, ad d-nawi ɣef Uqbu ara yuraren les huitièmes de finale-ines ass n 28 yebrir ɣef 3 tmeddit deg unnar n l'unité maghrébine n Bgayet. C'est un match ɛla ḥsab l'annonce i d-texdem l'Olympique n Uqbu, c'est un match télévisé. Ass-agi, mbeɛd lɛid, ass-agi yuɣalen imyuraren n Uqbu ɣer les entraînements seddaw leɛnaya n Karouf, deg unnar Lopod n Uqbu. Donc, ttheggin i les huitièmes de finale. Nniɣ-awen, c'est un match télévisé. I tikkelt tamezwarut imahat ara d-tɛeddi terbaɛt n Uqbu di tilivizyu. Nettmenni-as, bien sûr, ad terbeḥ le match akini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini. Nniɣ-awen, si Rebbi teqlaleḥ, yiwet n lexsara ideg teqlaleḥ, mačči ḥaca nettat, même les commentateurs, ayen iɣaḍ-iten lḥal, imawalan amek i tuqem, amek terbaɛt n CRB txeṣṣer 4 à 1 dakini deg unnar n Lezzayer Tamaneɣt, deg unnar n Berraqi. C'est un peu décevant, lweqt ideg tdomini, amek i s-qqaren, tdomini le football national iseggasen-agi ineggura. Taggara teɣli-d yiwet n terbaɛt, tefka-yas tiyita qessiḥen. Akken akkit diɣenni, c'est parce que le football national yettrugrisi, yettrugrisi nekkini ɛla ḥsab ṛṛay-iw nekkini, Imi ara nwali tamezwarut, l'anarchie yetturaren, trebbuyaɛ, tis snat, la qualité d'encadrement, la qualité de gestion txuṣṣ waṭas, rnu-yas l'équipe nationale yeṭṭammaɛen ajewwer, amyurar akken yebɣu yili lḥal ad yettqellib la consécration, ad yekki l'équipe nationale. Or nekkni l'équipe nationale, surtout tin Belmadi, ilaq ad truḥeḍ ɣer Fransa, ad tleɛbeḍ dinna, ma iɛǧeb-as i troisième division, lmuhim mačči d akini ara tleɛbeḍ, bac izmer ad k-isélectionner, ad tekkiḍ di l'équipe nationale. Donc il n'y a pas une motivation, yefsed akkit, mačči am zik. Les joueurs n zik i s-id-tban terbaɛt tmurt n Lezzayer, la sélection nationale, d akka akk i tturaren. Mačči di Fransa. D Belloumi, d Mennad, d anwa, Fergani, Ɛeṣṣad, Majer, d akka akk i d-kkren daki i yuraren, et pourtant rebḥen l'Allemagne, uqmen, tura snulfan-d, ataya, à l'étranger, wid yetturaren dihin, c'est la grande performance dinat. Nekk i ttmenniɣ ad d-ikker yiwen ad yexdem une sélection nationale kan akka dakini, les équipes, ad turar d l'équipe n Belmadi. Ad nwali, yeɛni ad t-id-iniɣ, cic, xedmut akkagi, xedmut-aɣ-id une équipe des locaux contre l'équipe akini n Belmadi. Ad nwali acḥal, ma ad d-yeffeɣ un bon résultat neɣ xaṭi. Voilà d acu i ssaraf akka. Peut-être c'est un peu osé, mais akka, ixaṭer la motivation ilaq ad tili i yimyuraren n daki trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, bac ad yévolue le sport, le football, dakini ɣur-neɣ. Ma truḥeḍ kan ad d-tawiḍ ɛla berra, finalement, am akken tettɛawaneḍ le football des équipes-nni à l'étranger. D acu i d-tawi l'équipe nationale i trebbuyaɛ-nneɣ, i le football national, menɣir les matchs ad ten-nwali télévision, d ad terbeḥ contre les équipes généralement qui ne sont pas, ur meqqrit ara aṭas. Il y a ad tilimini, akken tilimini la CAN, akked tilimini donc les matchs barrage de la Coupe du Monde. Donc voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nekk je suis déçu amek i ttjirin les questions akini, neḍmeɛ ar zdat ad beddlen tamuɣli akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.